Mienh muoz-doic aac, meih mbuo haaix dauh butv baengc laauh cung, maiv maaih kaqv, wuov meih mbuo haaix dauh nyanc wuov lai hnaangx, nyanc orv lorh haaix youc camv, zungv haiz ndau wuov ninh mv maaih kaqv. Caux zengv ndau wuov meih mbuo haaix dauh nziaamv maiv gaux, mbuo nyei wuov, mbuo nyei sin zaangc piex, meih mbuo ndau wuov hmien maengx maengx nyei lorh haaix, caux zengv wuov mbuo mienh sieqv mienh, mienh sieqv dorn, ziex jaang yungz liuz gu'nguaaz, mbuo maiv maaih kaqv lorh haaix nor se yietc zungv meih mbuo mangc norm clip oc. Ih hnoi yie bun meih mbuo mangc dangh. Dongh hnangv yie zungv maaih clip yie ziux taux dongh naaiv diuh norm ndoih aqv. Mv baac se naaic yie zorqv fangx nqaapv za'hnangv. Ih hnoi naaiv yie bun meih mbuo mangc dangh ndau wuov, ninh se zien-zien nyei dongh norm ndoih se ninh se hnangv haaix norm, ninh fungc tengx duqv meih mbuo daaih camv orqc. Ndau wuov dongh naaiv norm ndoih se ganh ziex zei ninh gorngv ninh beiv taux wuov huaav เกาหลี nyei อินทรี orqc. Ninh aengx gorngv se wuov mbuo mienh ziemc mienh nyei อินทรี oc. Weic zuqc wuov อินทรี naaiv se la'sic jaaix, ninh se yietc diuh ndie-mbiev la'sic henv. Mv baac wuov fungc nor dongh naaiv diuh ndie ninh yaac aengx beiv duqv taux naaic diuh อินทรี orqc. Hnangv janx zei ninh gorngv se dongh naaiv diuh ndie se naaic se mbuo nhân sâm cho người nghèo orqc. Ninh gorngv taux wuov mbuo mienh ziemc mienh nyei อินทรี, weic zuqc ninh nyei jaax-zinh aiv hnangv daaih beiv taux wuov อินทรี, huaav เกาหลี nyei อินทรี ninh se wuov jaaix 10 buonc nor se dongh naaiv diuh daaih beiv taux huaav เกาหลี nyei อินทรี aqv, ninh se yietc ziux nor se dongh naaiv diuh se kungx, mbuo kungx 100,000 hnangv orqc. Naaic se hnangv nor deix beiv daaih. Mv gunv se wuov jaax-zinh zoux ndie se naaic se leih mv go orqc. Ninh hnangv deix gorngv naaiv weic fungc hnangv nor deix gaamv duqv hnangv deix gorngv naaic se wuov zungv maaih ganh ninh mbuo nghiên cứu ninh mbuo hnangv nor deix gorngv daaih orqc. Ih hnoi naaiv bun meih mbuo mangc dangh. Naaiv se dongh haaix diuh oc. Mv diuh ndie naaiv se yie hnamv daaih haaix lauh zungv maaih nyei orqc. Bun hnoi huaav Laauh deic wuov dauh deic ninh mingh wuov ndeic, ninh zungv ziux dongh mv diuh ndie naaiv. Mv diuh se haaix nyungc orqc, mbuo heuc zoux gorx-nyorc ndoih. Mv diuh naaiv gorx-nyorc luangh. Taux ninh nyei, ninh gox daaih ninh cuotv biangh daaih baeqc nyei, ninh cuotv norm biouv nzueic nyei nor, ninh liemh duqv mbuo nyei buoz-ndoqv nyeic nyungc. Nzueic liemh duqv mbuo nyei buoz-ndoqv nyeic nyungc wuov. Faix, gorngv taux ninh faix nyei nor, ninh liemh duqv hnangv jieqv daaih mbuo nyanc ninh kuv nyei, nyanc daaih zoux mbuo nyei nzuih baengx. Ninh maaih diuh a'leiz ninh gaam gaam nor, laangh laangh nor, gaam gaam nor se dongh mv diuh miev oc mienh muoz. Naaiv se heuc zoux gorx-nyorc ndoih, gorx-nyorc miuh naaiv. Bun meih mbuo mangc dangh. Janx zei ninh heuc zoux đảng sâm oc. Meih mbuo mangc dangh ninh nyei, haaix dauh maiv hiuv duqv nyei hnangv daaih beiv mbuo mienh, mbuo mienh lunx mienh, meih mbuo yiem zuqc ndiev, yiem zuqc city wuov buov dorngx orqc, maaih mienh camv nyei, yiem zuqc ndiev mungv wuov buov dorngx nor, meih mbuo maiv hiuv duqv dongh norm gorx-nyorc ndoih naaiv se fungc deix norm jaangh. Ninh nyei normh hnangv haaix nor daaih meih mbuo zieqv maiv duqv hnangv mbuo yiem zuqc gorx-norv dorngx, mbuo yiem zuqc giemh hlaang dorngx nor se mbuo se haaix dauh zungv hiuv duqv aqv. Hnangv mbuo mienh nor se haaix dauh zungv mbuo zungv hiuv duqv norm se heuc zoux gorx-nyorc ndoih. Naaiv meih mbuo mangc ninh nyei normh hnangv deix, hnangv janx zei gorngv se normh hnangv hingh jaaix dim orqc, hnangv mbuo nyei mbatc nziu nyei a'leiz fangx zeiv nor. Naaiv hnangv naaic nor aqv. Liuz maeng nyei mbuo yietc nietv ninh nyei normh daaih nor se ninh se cuotv zung nyei oc. Yie nietv diuh daaih bun meih mbuo mangc dangh. Gorngv taux gox nor se ninh se ninh haih cuotv zung nyei. Naaiv, naaiv oc mienh muoz mbuo, haaix dauh zieqv maiv duqv se meih mbuo gunv gan yie, meih mbuo seix nietv yietc kuaaiv normh daaih, normh ninh guaengv normh guaan daaih se ninh cuotv zung baeqc nyei naaiv. Dangh yie wetv daaih bun meih mbuo mangc gaax ninh se hnangv haaix nor oc. Naaiv yie wetv norm, yie muoqv norm daaih orqc. Maaih norm baav dorngx naaiv ninh mbuo heuc zoux wetv. Yie mbuo norm deic-bung Iu-Mienh nor, yie mbuo hnangv naaiv yie mbuo heuc zoux muoqv orqc. Deix faanh se mbuo zoux haaix nyungc yiem ga'ndiev ndau, mbuo oix zorqv haaix nyungc nor se mbuo se zorqv porng daaih nor se mbuo muoqv nziec ga'ndiev se mbuo heuc zoux muoqv. Maaih norm baav dorngx se ninh mbuo heuc zoux wetv. Beiv duqv se gan zeiv zien mbuo Iu-Mienh waac hnangv haaix nor orqc. Mv baac yie zungv haiz camv norm dorngx, mv gorngv mbuo yiem baeqc norm deic-bung orqc, yiem yie mbuo norm dorngx naaiv Việt Nam nyei mienh zungv maaih norm baav dorngx ninh mbuo youc heuc zoux wetv nyei. Naaiv oc mienh waac, naaiv nor se heuc zoux wuov gorx-nyorc ndoih. Gorx-nyorc ndoih se dongh naaiv nor. Naaiv bun meih mbuo mangc dangh. Gorx-nyorc ndoih oc mienh waac. Yietc norm ndie-mbiev la'sic henv, beiv duqv taux wuov Gau Ly nyei in-sum oc. Baac se ninh jaax-zinh maaic nyaanh nor se ninh se zanc wuov 10 buonc doix taux wuov Gau Ly in-sum. Baac wuov jaax-zinh zoux ndie, zoux ndie-mbiev nor se ninh se beiv duqv taux naaic in-sum. Weic zuqc hnangv deix nor se ninh gorngv mbuo gorngv taux dongh naaiv se wuov mienh ziepc mienh nyei in-sum se hnangv nor deix oc. La'sic nzueic. Yiem ndau laangh deix. Mienh waac naaiv yie bun meih mbuo mangc dangh. Naaiv ninh maaih zengv, mv diuh naaiv ninh lunx nyei ninh maiv gaengh maaih. Gan zengv nor ninh ziangh hoc kuv qiex nyei, bun hnoi 4 hlaax, 5 hlaax, 6 hlaax nyei ziangh hoc nor se zinh dorng cuotv biangh, cuotv biangh nzueic nyei. Norm ziangh hoc nor se wuov yie zungv maiv buatc ninh maaih biangh aqv, biangh zungv qiex nyei mv bei. Naaiv bun meih mbuo mangc dangh norm ndoih hnangv naaiv nor. Naaiv mbuo nzaaux daaih se yaauc nyei. Naaiv janx-zei ninh mbuo oix nongc mv diuh, nongc norm ndoih ziemx diuv la'sic camv. Nongc norm ndoih ziemx diuv daaih se la'sic yaauc. Naaiv mbuo nzaaux nzengc daaih daaih ninh baeqv baeqc nyei orqc. Mbuo nzaaux nzengc ninh baeqv baeqc nyei hnangv nor deix. Naaiv ninh ndoih hnangv deix. Daaih yie wuov gorngv taux ninh zoux ndie nyei gauh, naaiv se yietc diuh ndie-mbiev la'sic henv oc. Yie gorngv mingh gorngv daaih bun mbuo mienh muoz-doic muangx liuz nor, meih mbuo haaix dauh ziex dauh muoz-doic yiem huaav Janx-Lauv huaav bung nor, meih mbuo ganh gaeqv daaih zoux ndie, ganh gaeqv daaih, meih mbuo pui nqaai daaih ziangh caux naaiv yietc norm yietc norm. Naaiv meih mbuo pui nqaai daaih se zoux ndie yaauc gauh taux meih mbuo aqc duqv pui yietc norm norm, meih mbuo aqc duqv pui se meih mbuo se gaatv hnangv deix paaix baac i maengx daaih, paaix baac i maengx daaih se ninh gauh faaux kuh pui deix doix taux mbuo hnangv deix gauh taux gaatv yietc ga'nqaang nor se ninh mv nangc nqaai mv nangc siepv. Mbuo paaix baac i maengx daaih nor ninh aengx nqaai gauh faaux siepv deix. Naaiv yie bun meih mbuo hiuv duqv weic zuqc naaiv yie zungv zoux camv aqv. Liuz hnangv a'ciangv yie gorngv nor, naaiv se yietc diuh ndie-mbiev mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo ndongc haaix nyanc, ndongc haaix nyanc zungv haiz nzuih mv kuv lorz haaix nor se mbuo se dorh diuh daaih mbuo daaih, mbuo daaih zoux daaih nyanc. Naaiv mbuo nyanc duqv benx nyei orqc. Haaix dauh mienh mv oix nyanc nor mbuo dorh daaih buov hopv. Ninh yaac wuov tengx duqv nyei. Haaix dauh nziaamv maiv gaux, nziaamv maiv gaux lorz haaix meih mbuo dorh naaiv mbuo nyei nziaamv maiv gaux daaih mbuo hmien maeng nzengc caux zengv wuov mienh haiz gaiv gaic nyei orqc. Mienh mv haih orv, mv haih faaux, mv haih faaux nziaangx nor mbuo dorh diuh daaih, meih mbuo dorh diuh daaih buov hopv. Caux zengv ndau wuov mienh gorngv mbuo mienh gox mienh wuov meih mbuo a'kangv butv haa, butv baengc lorz haaix daaih ndau wuov haiz haaix zanc zungv haiz kouv nyei nor se meih mbuo duqv naaiv ndau wuov buov daaih hopv fai buov daaih zoux daaih nyanc, zorpc zengv orv wuonh daaih nyanc nor se zungv yietc diuh ndie-mbiev mbiev mbuo la'sic yaauc. Liuz caux zengv wuov hnangv mienh gorngv mbuo mienh sieqv mienh wuov, mienh sieqv mienh za'gengh jangx yungz liuz gu'nguaaz nor se fungc gorngv zungv ndau wuov mbuo oix zuqc aengx tim nziaamv, tim ciangh nziaamv, tim ciangh kaqv nor se mbuo maaih mv diuh nor se, nor se zungv yaauc qiex aqv. Liuz aqv mbuo aengx maaih camv diuh nyei orqc. Hnangv mbuo mienh sieqv mienh nor se mbuo maaih camv diuh nyei. Dongh wuov diuh sâm đương quy orqc, đương quy yie zuangx camv wuov, dongh diuh ninh yietc zungv tengx duqv mbuo mienh sieqv mienh ndau wuov yungz liuz gu'nguaaz nor se diuh zungv la'sic yaauc oc. Aeqv, caux dongh diuh ndaangc sem diuh zungv yietc diuh ndie-mbiev. Diuh se ninh se mbiev yaauc, yaauc ziex. Liuz aqv, naaiv gorngv taux mbuo maaih i diuh zorpc zengv. Mv diuh zorpc zengv đương quy nor se ninh se za'gengh la'sic yaauc hnangv mbuo mienh muoz nyanc, nyanc hnaangx, nyanc lai, nyanc orv, mbuo maaih ndongc haaix camv nyanc liuz gorngv ninh mv yungz, mv haiz yungz mienh nor se mbuo se, meih mbuo zorqv mv diuh ndaangc sem, mbuo nongc norm ndoih hnangv, mbuo nongc norm ndoih. Naaiv zoux nqaai daaih dongh mv diuh 12 nqaam oc. Ndaangc sem 12 nqaam ga'naaiv nqaai caux zengv đương quy, đương quy 12 nqaam ga'naaiv nqaai, dongh deix i nyungc meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv, dorh daaih buov daaih hopv nor se nyanc liuz hnaangx cingx daaih hopv. Nyanc liuz hnaangx cingx daaih hopv nor se meih mbuo dorh daaih hopv liuz camv nzunc oc. Meih mbuo hopv camv hnoi deix, da'faanh mbuo haiz kouv nor se mbuo gunv hopv camv hnoi deix, ninh maiv guei dingc se hopv mbu'ziex hnoi mbu'ziex hnoi. Mv baac se mbuo se hopv camv hnoi deix 10 hnoi, 15 hnoi lorz haiz mbuo zungv hnoi deix hopv nor se ninh se tengx duqv meih mbuo hnangv nor deix. Liuz aengx hnangv aengx da'nyeic nyei mbuo haaix dauh mienh muoz-doic qiemx zuqc hnangv gorngv nziaamv maiv gaux, oix mbuo haiz kouv nyei, mbuo oix dorh daaih zoux ndie-mbiev nor se meih mbuo zungv dorh mv diuh ndaangc sem naaiv, mv diuh gorqv-nyorc ndoih naaiv, meih mbuo nongc 30 nqaam dongh mv diuh, caux zengv wuov đương quy, a'ciangv wuov, a'ciangv yie gorngv đương quy wuov, dongh diuh se meih mbuo nongc 8 nqaam, caux wuov diuh lorng nyanv, lorng nyanv se wuov guaax nyanv nyei, ninh nyei wuov guaax nyanv nyei orv zorqv nzengc, zorqv oix ngaanh. Dangh yie zorqv fangx an zengv ndau bun meih mbuo orqc. Naaiv yie dongh naaic norm biouv naaic, mbuo ninh gaam nyei, ninh faix nyei, lamh mbuo nyei buoz-ndoqv nyeiz wuov, mbuo Iu-Mienh nor yie lorz mv buatc gorngv orqc, weic zuqc mbuo naaiv lamh hlang dorngx ninh zuangx mv duqv daaih aqv. Aengx caux zengv mbuo maiv gaengh haiz domh mienh gorngv qiex nor se mbuo maiv hiuv duqv se dongh naaic diuh, naaic norm biouv se heuc haaix nyungc. Dangh yie zorqv fangx an zengv naaiv bun meih mbuo hiuv duqv diuh guaax nyanv. Dongh naaic se mbuo lorng, mbuo nongc lorng nyanv orqc, nongc ninh ga'naaiv nqaai wuov, gan zoux daaih ninh gaam nyei wuov. Meih mbuo dongh diuh naaic guei nongc 8 nqaam deix buo nyungc meih mbuo zorpc zengv meih mbuo buov daaih nor se ninh se tengx duqv mbuo diuh ndie mbiev, mbuo nziaamv mbiev mbuo nyei kaqv orqc. Aengx caux zengv hnangv dongh yie gorngv dongh wuov deix mienh sieqv mienh, ziex jangx nyungc liuz gu'nguaaz lorz haaix nor mbuo maaih naaiv mbuo zorpc zengv wuonh, zorpc zengv orv, zorpc zengv nyiuv, zorpc zengv đương quy wuonh daaih nyanc nor, naaiv se zungv la'sic yaauc. Liuz aqv, aengx hnangv haaix dauh mienh muoz-doic oix dorh daaih ziemx diuv oc. Oix ziemx diuv nor se meih mbuo se dorh naaiv 1 kilogram naaiv diuh ndaangc sem ga'naaiv nyiemz naaiv, mbuo dorh daaih ziemx 3 litv, 3 litv diuv, 3 litv diuv, ninh maaih taux wuov 40 độ wuov nyungc, 40 độ, ninh henv 40 độ wuov nyungc. Meih mbuo dorh daaih ziemx 1 hlaax nyieqc nor se ninh se ndau wuov hopv duqv aqv. Ninh maaih gaam, gaam aengx ndaang nyei dongh naaiv. Aengx caux zengv wuov, hnangv mbuo oix nongc ga'naaiv nqaai nor se 1 kilogram dongh naaiv ga'naaiv nqaai, mbuo ziemx 10 litv diuv, ziemx 10 litv diuv yietc duqv. Fai gorngv taux mbuo, meih mbuo oix ziemx daaih bun ninh nongh nyei, hopv nongh nyei nor se meih mbuo se ziemx 7 litv, 8 litv yietc duqv nyei. Meih mbuo oix nongc cing nyei nor se mbuo aengx ziemx 10 litv. Naaiv se gan mbuo orqc, gan mbuo haiz oix zuqc mbuo ziemx nongh fai se ziemx ninh cing nor se mbuo hnangv nor deix oc. Ih zanc naaiv ndau wuov yiem mv ziex nyei dorngx nor, naaiv jaa-miuh ninh mbuo maaic naaiv zungv zanc nyei, mv baac se wuov hnangv mbuo aengx maaic cuotv janx-zei nor se ninh za'gengh zungv jai nyei orqc. Hnangv gorngv taux mienh maaiz maaic nyei, mienh zoux saeng-eix nyei mienh nor se dongh diuh naaiv, yiem naaiv ninh za'gengh zungv jai nyei weic zuqc wuov mbuo zoux daaih, hnangv mbuo maaic ga'naaiv nyiemz nor yaac zungv zanc hnangv. Se mbuo maaic ga'naaiv nqaai nor se mbuo zuqc aengx wuov guangc ziangh hoc mbuo zoux nzengc liuz mbuo aengx puix nqaai nzengc daaih, mbuo aengx nziang nzengc daaih se wuov mbuo aengx zoux daaih ninh cingx daaih wuov yaauc. Hnangv nor deix se jaax aengx gauh fatv hlang deix. Hnangv deix hnangv yie gorngv mbuoqc naaiv hnangv nzuqc baav gorngv waac daaih zungv aengx camv deix. Maaih norm baav dorngx nongc maiv zuqc lorz haaix nor mbuo mienh muoz yietc zungv zoux hnyouv ndaauv guangc nqoi. Mbuo haaix dauh mienh muoz-doic buatc dongh norm gorqv-nyorqc nduaih naaiv, ndaangc sem naaiv nor se meih mbuo zien zeiv meih mbuo ganh mingh muoqv daaih, ganh mingh wetv daaih, puix nqaai daaih, puix nqaai daaih nor mbuo liouh duqv lauh. Aengx hnangv deix mbuo an nongc ga'naaiv nyiemc nor se ninh se liouh maiv duqv lauh oc. Liouh maiv duqv lauh, i hnoi nor ninh haih huv nyei. I hnoi haih huv nyei se mbuo zuqc zoux nqaai daaih liouh zeiv mbuo ganh buov daaih hopv, mbuo buov daaih nyanc ninh yietc diuh ndie-mbiev la'sic yaauc oc mienh muoz. Naaiv weic zuqc haaix nyungc gorngv se ndie-mbiev ninh jaax-zinh ninh hnangv wuov gau lin nyei yinh-sem nor. Naaiv gorngv bun mbuo, mbuo hiuv duqv. Laengz zingh yietc zungv daav mangc, daaih buatc yaauc nyei nor se yie zungv tengx yie share norm clip bun mienh muoz-doic mangc caux zengv zanc nor like bun yie oc. Yie laengz zingh meih mbuo la'sic camv. Bye.